Kardom aprang sih tum nis 24 karbelong channel kalang thon nang tuhan par Francis Kardom pajeriglo nangli tumhan isi pini big breaking news nangli tumhan nampak nangwan pilo lakes sodak dak berta non het jong dak manja police station angkang along kido dak mohon di zuadung dak high school tado la so backside nate la so non for line non kabunai bona dim arun repen bangso adim katengke mate eviction ji pusi alang litum hin pani tum berta long lo alang litum along le apota alang laketok ateng pente passing down lo gufu alang litum along le apota tado la penta alang tum juma bandi penda lo pinang sop alo hai hoi anstamedo la penta alang litum nan tum aladak mondol alang li turun rong pi phasta tum kiceng pen kijut karjui phanil tum bori pon lo tami alang litum no comment mata comment pia he people la pia he it is nal tum han paklang pon po non aprang sinon man potas paklang pon lo camera person Vicky Singh do video journalist Vicky Singh do alang li lahen lo alang li paklang pon bom lo pota la pendang lo dak nomor hai huis tami alang li tum tithi pon lap do vista do lap inte nang li tum han arjumi me alam lahai katu we along le apota katu ka we do lapa pisi tame ku piposi inte la solong le ke forest along le ku piposi ke jong pon la ke arjumi me alam la so putha karbiang lo Thomas Council Forest Department in charge ak hai CM Dr. Tuliram Bronghang alang li labangso putha ku pilo kamat haji labangso apota pota isuvek mate bangso potep pota huis tame dol pente labangso dak nomor pendang lok alang litum map hai huis tame dolap lo te labangso pi dolap pi sitame karbiang lo Thomas Council Department pen labangso adim kosong si forest ke jong ponlong lo lalu tumhan dokumen mate kenang sor alu hai huis tame nang tumhan paklang pon bom lo itu fact tak nomor hono itu secretary center alang litum kado wes tame labangso documents ke alang litum lake chok che pupune pipor ma punta alang litum signature la pencil stamp tame karbiang lo Thomas Council pen kiteng pon pamika la sinang litum han itu tak nomor itu আমার পাতা nomor 698 lahen lo dak nomor lo 698 lahen lo dak nomor lo 699 fact tak fake dak nomor ke 699 sinang litum han labangso lam puthak lake isi pudam lo te isi mahume me alam labangso puthak kecok che bangke karbiang long kelang arat mate karbiang lo Thomas Council pendang lok angton men kado wis alang litum si kelang tum si chini ponpo la pente alang litum han isi pudam me bangke la mate alang litum han jongda me ke la pulo kedam tang por hustame bangso adim lo stame eviction po mate bangso adim free po bangso adim four line ke vanji po jone alang litum free po se alang litum han notice ta pipe ki prije phan alang litum order ta ave pus alang litum pen jongpon la pente alang litum compensation ke long ji ke apilo alang litum han kaprek alang litum methang sta meche bor i olo je alang litum pe lamkiri ponlong ateng punote alang litum bangso compensation ke paklam je phan sta me mondol ke hai turun rong pi phan sta me alang litum longli pipon lo alang litum tangka poisa pimo wes tami alang litum longli pipon lo pusi alang litum pen berta ripon long lo tami la soteng punote karbiang long Thomas Council akai Dr. Tuliram Bronghang alang lidong si jelang pon pi punte ente lamang so puthak ku pi matum silang pon ku matum silang pon charji la ke isi big question lo la jong si prilab non son thak jong si alang litum mamet kelam tang person litum paklang pon lo pota ka do we dak nomor ka do we map sep ka do stame dolap stame alang litum non ke eviction po mate bangso long le free pon po nilong video journalist Vicky Singh fanil paklang fanil suni repolo lahen lo along le bangke lahen lo la pende ladak laso along le penangan dolo penda asin ihina bangke forest mate ihina bangke forest kali laki isima hume me alam lasi non ladak stame penangan pulis asai hisum tamde administrative tum stame administration tum alang tum dolo nang li tum commercial Vicky Singh alang paklang pon bong lo dak penangan bang pu bang pitum bang so atim ki prije phan na chisik pon lo la pende alang litum phanili ke cheng pen kijut kar juji phan stame ni litum bor ipon lo stame alang no comment alang litum comment pipe alang litum kar jui titi mate kar rong titi la ko pi posi comment pipe der ma ko pi posi alang litum han kar jupen thak the delo la ke sima hume me mala alang litum ka chong huma tangte kali kedi laso ka chong hu ma kalima kalang ma la pen laso aron ahok ma ahok hema la ke mo porsi thek ponlong lo ilong labang so ason thak san so big breaking news non tum paklang phan bori ponji stame non baso sain ku ngin tum ansiri pon chepo ilong camera person Vicky Singh nang charap chetun pen berta pang dak ponili G10 News 24 Karbiang long